Gol skorer Boateng. No, adı var. Normal mi? İlk komanda 20-20 mı dedi? Жас кемен. Бірінші на 3-ші орын бадам спада 3004. Мені. Сонда 3004 ке жоқ. Біз сізге 3-ші орын деген ондан сана анда. 5 теңген әзір жинап берді. Асламега. Асламега. Айдарға. Лигамызға қатысқандарыңызға, барлықтарыңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Кем кетіктері болса, артықшылықтары болса, қатты кеткен жеріміз болса, ренжімеңіздер. Бұл достық бауырластыққа бағытталған турнир. Сондықтан да бұл жерде турнир болғандықтан жеңген болады, жеңілген болады. Ал ең бірінші біздің награждениеміз ол the best goal scorer бомбардир Байбатыр Батыржан 10-шы А сынып оқушысы. Infinity командасы. Man of the match of the cup Anwar. Сәлем, мама. Бүгінгі керемет ойынның керемет ойынды жүргізген чемпиондыққа лайықты команда болған Infinity командасы бүгінгі кубокты жеңіп алды. Құттықтаймын. Сол 6 командада топ жарған, бірінші орын алған, әлбетте ең мықты команда Жаскен командасы.